Nyob zoo na, peb cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus ua sab ntev na yog. Hnub no kuv tsis mus ua kaus lawm. Hnub no kuv khwv khwv li nag ua lawm xwb, nag ua tau ob hnub ib taab sub xwb es, hnub no yog thib xaub yog tab tsis ua dab tsi kuv tuaj txhais tes kuv tes tsis tau zoo no yom. Kuv nyob tsev xwb es kuv yeej khwv thiab tab sis tsum khwv kuv pheej khwv tab sis tej zaum yuav so li yus pheej so cov yus ua tsis tau no ces yus mam so na. Hnub no thib xaub yus so, hnub no yog xab 19 no yom, hnub xab 19 peb tias yuav txhab 21. Hnub no kuv tsis ua zog, hnub no thib xaub tag kis, tag kis thib npaim no peb mam mus ua zog no na, nag kis ua hnub, nag kis peb mam ua hnub hov ces twb kab kab, yog tsis hnub kab hnub ib ces twb yog nyob lawm, hnub nkawd hnub ib ko ces nyob thiab hnub so xwb es. Peb tsoom kwv tij phooj ywg hnub no peb so xwb, hnub no kuv nyob, kuv twb tuaj, kuv twb tuaj nyob tom, kuv mus lawv tom Npab Npaim xwb na, kuv lawv tom puab lub zos Npab Npaim mus ua zog no ko, kuv mus ua kaus. Thaum no ces kuv, thaum kuv caij neeg hlau tuaj tom, thaum kuv nyob tom, kuv nyob tom Phab Tsuas Ua Lus no ces kuv nyob ntu tod, kuv nrhab tau zus kuv nyob tau, ces xav los tau ob kiag nyob los xav tau los tab sis kuv lus tsis tom Npab Npaim, kuv tuaj txog kuv ntsib kuv tus npawg Txhaj npawg Theem npuab tsev no yom, tab sis npawg Txhaj no ces mus nrhab nyiaj rau nram nroog ua zug nrad lawm, noj tsab tag tub lawm tab sis tshuav npawg Theem nyob no na. Kuv tuaj txog ntawm kawg npawg Theem tsev no ka, kuv tuaj txog kuv tuaj ntsuas thwb hais hnub kab kab kuv tuaj na, kuv nyob tom tsuas kuv lus tuaj txog kab kab no puab nyob li nyob tsev. Hnub thwb hais, tsuas hnub thwb hais kuv mus tom npawg Theem nam daj puab no na, puab nyob tom hav zoov no, puab nyob tau ib hmo, puab noj mov, txawm tias puab tsis muaj nqaij puab muaj tej ntses sawv qhav no, sawv qhav noj tag tsuas yog tab sis noj tag hnub ko tso ntse hnub taub su peb nyob taub su, hnub no kuv nyob taub su tag tab sis txiv neej peb tus mus tim, puab tua dev, puab tua dev no na peb mus tim thiaj tom ib kiag kwv loo, peb puas yog ib kiag kwv loo no, kwv loo no tom no, peb mus tod, mus ua zog tod no na, peb mus ua, tsis mus ua zog mus nrog puab tua dev no tag tsaus ntuj dub tag peb los tsev, hmo ko los tsev tag, nyob tag kis sawv ntxov noj tshais tag ua npau lus txog dab dab tas kuas Npawg Theem coj kuas kuv los tsev ntsib Npawg Theem peb mus ua kaus no na, mus ua kaus. Hmo tag tag kis noj tshais tag qhwv sob, qhwv mov no na, qhwv mov tag sawv ntxov peb los txog nco txog ntawm tsev no na, txog ntawm tsev tag hnub thib npaum kuv ua hnub thib tw, thib tw kuv ua taab, ua ib taab su xwb, taab thaum kawg yog taab su ces kuv teb tej tom kaum ko ces teb teb na li laus hla no ntawm kuv tes lub cov hlees nkaus ib qhov me me xwb, tsis loj pes tsawg thiab, luaj nyi thaij tes xwb os, cov me me luaj thaij tes xwb no yom, tsis loj pes tsawg, luaj thaij tes xwb. Hnub thib tw ua ces tub taab su noj su tag pem hawv kaus tag peb li Npawg Theem xa kuv lug tsev. Kuv los txog tsev, Tag nyob saib mam ces tab sis mus theem coj mus ua zog coj mus teb kev npam ciaj, ces tshaib twm thiaj npam ciaj kom kuv tsis ua na, no kom kuv nyob kuv taws tsis mob heev tab sis khwv ua tsis tau. Hnav thwb naav li tso saj hnav ua ib thiab tsis mus zog ces hnav ua thwb naav ua ib hnub. Hnub na nkees tsis xav mus ua, hnub thwb xaub ces nyob tsev xwb kwv tij phooj ywg. Hnub na kuv ces nyob tsev xwb. Hnub na kuv nyob tsev xwb kuv tsis ua ces hnub na nyob ib plag thiab tab sis yog nquag no ces mus ua, tab sis yog tas nkees no ces nyob tag kis thib npaim ces, tag kis thib npaim ces ua ib hnub hab ces tag kis ua hnub thib npaim ces hnub tseem nyiam ces hnub xaub ces twb nyob lawm.